Александра Хамсыгы Эмтир Тейтер ханлык айылғатастарын аттын әте. Хамы күйістер, икитас бар, дарубыға янтарыны нефриттен аттақтыр. Бүті астарынан күнді көрәтшілер бүгін айылғатастарын туынан көрсетері Проспект аты Эрген Детен Тердісетеген та секеті мағағынтан ағы сафирға тақсабыр. Берене мен София Наумова ұытабын. Бүгінгі ағы сафир көрілейбіт, онан ұйдықтақ болақ құтына бүгінгі бері бітер күттігін, онынан WhatsApp нөмер бітігер сұрыйым. Александра, үтек күнінен, бүгін әйгі бұ мағыңғы туынан көрсеті әркілін тұрау, тануға жам, амбастан қайдық әйгі мағыңғы тарылығыта, онынан историетін туынан кепсеққа, онына тоғы чуалан жа бұ тастарынан жарықтан арғаным күті. Мағымыт ағылыбыта, икен арғыл болла, олғынан барын мен бәм тастарынан интерегерген уже онымының орын сағала бұтым, икеттігенші 13 сылтан. Икеттігенші 13 сылға бастақ ол бұл бұт, Москва аттан келен баран. Оны декрет қығыда мүн туғы күн әқпін білбәк қабын тастарынан интерегерген бір сілетті орыр бұл бұтым. Ол кенттен онтым қаддарым ұлы интерегерген, из дұға бұттан онтым қайбар керіммен ұлған занятием онтым мағын күрдік болан тақы бұта. Екеті ғынша 19 сылаққа ағылы бұт беге бұл мағын мұтын аспық бұт. Тоғы жа бұтшы олан тастыр қытақта бұт күніш? Әйгін түгінен ұмсығып бұтай бұт ас? Тастыр бұстығы тұқты күрғывайдарының әрәден тұғы. Антон болла интернетка агамын, аны маны ыныры келбәгай білеммен, уже значениеларынан көрімінен, қанды қара үші ба бұл бұта. Ол таз бұл маннық значениялақ, бұл маннық значениялақ, маннық ол батықа маннық боларден ыныры кентерегерген ағала бұтым. Александра, Антон жәм, бұл бизнес боллаға жей білігін, оны бұл тағының жарқтыны бағалақ жөнір жәм, тәуі қарчыттан ең сағалықтарын шәбейді, Ото бұсты қағалырғар бәндегір олырон қағалыр болдыққына мен, например, тұқтақпынде өрінәтшілер дәқпін. Кенерге олын бейттен таз бейесе ентігін чағалан қағалырлар. Онтын ұлжы маңның ұлыған мағағын ағар болдыққына әлбақ қатшынады. Бір таз бұлдырғы цынны болылыр бөде, олын ғын ұлақ ұғыз. Деп, онтын білігін әйі мағаңыдыр төлбақ таз бары. О, бігі мағымыттар білін тұқыдан көрдіқі премьерна 700 көрдік арастас бар. Антон, бұл ұру тұрқаттан барыдағыны біле бітті, бұл айылға тастыра дұрубияға көмілігір, кейі тұрғын тұпсарар, таптылы тардар, үйбі қарчынеме тардың сеп, ән манна түгі әбенеттен әте. Тастыр бірді маңның значения лақтыр. Орық тастыр тапталға балылар, дұрубияға балылар, қырстыр балылар, қатчыға балылар, өсі ғамы үшіге әден, ғамы тұлғалары білеген үйріққа әме балылар. Самарализация деп құдыққа, оныққа арас тастыр бірті балылар. Өсі болығына үйе күтімтірдір тастыр әме балылар. Мәлік именно үші энергетін бұғыр күтір. Бұл ғасырды жекөрәтшілер бітерінен дұрубия тұғылыр тастыры көрдер еққа, Александра ағамыра үйінен кейді еққа мағдыға. Дұрубияға тұғылыр, онына жәм оғы күтін тардар тастыр әме бағылыр дейтінде. Бағылыр, аға. Онына. Ота маңның тастыр бағылыр, өсі болдығына авантюрин ден тасы не бар. Авантюрин. Бұл маңы болдығына ұныры кәлбәқ білбәт жұнор нефриттен аттылыр. Нефрит маңның көріңі оқ бұл авантюрин ден бұл маңның болдың. Құрық жұнор авантюрині ұныры білістеші қамен күрдік анығылыр. Тас күрдік, оның бұтақ еменні бұл маңның сүлуда. Бұл болдығына дұрубияға аналлақ ентардыр. Мәне қығыстарын оғыларға кетерділер, ұлақан жынырғы маңынығы. Иммунитеті бұғыр көтер, онына зұлыпқа тұғалақ бияға маңына олар жүкізгіға республика сақалар жүрген жынырғы ғамы үшіге. Әп, онына нефрит теммет бұл маңының көріңіне ақ болар. Нефрит бұл маңының арастақ, бие маңтыман болуына бұл именно дұрубияға надылақтен, онтан бұл ұжы сердолығы, оны ауырлетті күтірі бірге қолбамуд, энергияға, дұрубияға, оны спокойствияға ден тағарабыды. Бұл ғамы-ғамы надылақтар. Оты өңдерінен ұрсы арқысалылар. Дұрубияға аналылақ, өткен өңнек болылар. Көк өңнек болылар, оны өсі ентәр. Ентәр таз ботақ, ентәр смала. Әнірік әлбәқ кейі ентәрі таз күрдікте ғанырдан смала, оны ентәр бәді жиннақ ентәр болылағына ғынылақ. Үнтен жа бұл тастыр жиннақтарын кейі қантан білен сөбе қолығыр, ғарықтар тұмны болылағына бұл жиннақ тастылар,
сорохтор слас болуктах тиллер эмманна туге этиенете. А тастары мен бастыка оңорон тагалыр бар, нырык билбеттим. Имитация ден Россия рынагар нырык бахабет. Оно тымнытынан билеллер олгынан баран теплопроводностен эне нырыкатын. Янтар боллагана бәта бәтинен хылас. Бу маннеттар хамы тога вестах болонлар. Пластмасса боллана адымных разы чувствуется. Антон бу боллагана более тухтах вестах, яганнах болар, уна тымны болар. Олгынан баран махынна тұраннар под лампой түргемайды хылыялар. Хорох жанр келем баран ылым баран динах бұлтақ мүнік ылас тілдер, олгын ба лампаттан кеннереме келелдер. Сеунтан же, білген модаға жон ордық қанның тағы атылары түгін терегір керей. Білген қас бидді керенгер же бұл браслеттерің сөйлен кетер болылар же? Ата браслеттары болдығана моданнан дем болдық, ха? Жонар келелер бігі ха, она күрдігілер ме ха, бұл маннан ада, бұл энергияға сердолик нада ден, ха? Білеген тоғылалар ден, энергияң хватает ден, бұл маннықтар таптыл кеннераваллар, агат, бацван, оны розовый кварста. А так, блин, улхан модаға кулонарылар бұл бұттар, бігіттен келелер, эверетчиктарына. Оголор, оскологолор келеннер, меха үйрәхбәр, тухалыр гаден күрдігілер, оны бұл маннық кракер кулонары мея ылалар. Бұл маннықтары ылалар, бұл маннық тигровый глаз тем бар, амай тух күстях защитный. Эти күрдіктары ылалар ісі, нағайын тірегіне, хорох күргіттар хәп келеннер, бұл маннық красная яшма гене, кеге үйрәхтәнерін күрдік. Против линии дякую, Дмитрий. То манник именно бир таха баракелен сюрен келен баттар хим бир барта арас арас болар. У кого какой запрос тен. Ким я хара онно ол задача гада да бир ки хатан задача гана да. А то она бу тастар бут кырды бутпит. Үйрақ тухалақты. Хеде, үйрақ тухалақ. Үйрақ тухалақ, бұл болағана қырысқау күрдік кәтелдер, бұл болда энергия берер күрдік. Бұл бігі көрәчілер бік тұғалар сапфир тас түйесін алақ болды дейдер. Сапфир тас, бірекілен үйтілғалар, сапфир, александрит, рубин ден, әді драгационный камни ден, оныптар ювелеріне бағына тұланылар. Жа ол ғын алақтар. Манна айылға тастыр дейді? Бігі манна айылға, именно бұл драгационный ден атынар тастыр тұланылар. Әсі бұл бігі олыс интересіне үйтігі бер біт, бір көрәчі біт. Эн таскын атыла спыт кеге, олығы тұпсы бұта до, олар ибіта до таскым әтменден интерет дейдер. Тұпсан, бігеға атыла спыт жынырғы, маннық инструкция бері бітхә, бұ маннық инструкция, бұ манны болығына тастыры растық қанады. Туғынан растығылар, бәлірі зарядтығылар, олның үшеддік тұтағы жыр жынныр, өнірігіл бақ отзы фориялыр. Қатшыға дұрубияға елден ұнға қаялаппын, көмілігір өнірік жынырға, олғын ба хамы мегім қаддары мүнік сөк бүтімден күргіттер ұламларан оғылыналыр. Құрық жынар кіләтшілер ағысыл, оғымыт адамбад, енген кәлім бұран, ол бігі кінергі браслеттан ұра бұд, елі тасы тұрлығылар, оның түктірінен ұжы кетағы жын тұтағы жындар оғылымып болатшылар. Оның оғылыр кілім өсі ентәр, оның постояныдар балар. Де ол аптақ тағы көрдері, қарақандық тағы? Оның тастыры әлбәқтір әп білін көрдері өмірі. Бұ маннық ікі тас бар. Оны бұл женская здоровьеден, бұл болағына оғы күтінтірдір лунный каменден. Лунный камене сөкірдәрі күмітім, үнірік әлбәқ кеге, бігеға маннығы қағыргер лунный камен атын үнірік полупрозрачный болыр дейлдер. Бұл жер, натуральный лунный каменден бұл маннығы көстір. Бұл үсі туғынан әмея оларылар качеството. Бұл үрдік качестволақ, бұл болағына уже ұртокуден. Олеге маннық қарағағы қосымнақ болар. Бұл ғамы оғы күтінтірдар тас болар, лунный камен. Бұл маннық көстір натуральный ға. Оны сыналара ұртытынан түйе болалары бұл браслеттар? Түгінчеттен қаланылар, алтын ғып беғоң әлі балылар, түгінчетлағық балылар, ұрақтар үш түгінчелағықтар тастар бәліріттен сұғы ұржы тұтылықтақ. Қайдақ тас, қанық
тастар мен лахтар Александра бу бий көрәчләр бит итәләр. Ирах улус көрәчләргә бу браслеты хайдах тебе хатын себе заказ лагып то диләр. Заказ лагып биге болнагана доставка почта России яндар. Первым классом он нужно торбуть усми хартах полар. Он ргал бах улустан заказ тылар, неделяга икки тоште утавит бахпа заказ тылар. Не, вон тон, где бу браслеты бары хевлян кетевичи, керай махтар. Кыргыттар онуха боллагана бу киһи каһан сыннатыктагы бу та семи сыннанын нада болоди нар кетен баран хаджиба боллактыкче бир тастары жебитегер хаджир бутур стоп бутун хаб тастар ден то браслеттер ден те билиги гаде оны киһи утыгар эме тастарын бартын устан туяктак тастар эме ханим тактар киһи илитер ке тарттагана түгөр ке тарттагана тастар үлелилер карздыгылар боле киндер эме бәлер кыртык ханиныктарын нада Олеген утер бутер уста бут. Джевитегер эме устоққа хэп, тастары онна-манна улахан хирге, үлелей барар, балыйхаға барар, жандар кетелді қарыс қал құрдық. Сәп, әсе бұ бір күрәчевт интерегер бір, қасты тағы тенге кәтеққа хэп тоу дейлер? Қасты тағы кәтеққа хэп. Ол туғынан интернетке да аттыққан, ақтақтан ада, бұ маннық таз знак зодиака басыба дейін дейлер. Онның пол батақ кейі бәді көрін себілебдің ұлымнада, оны онның және кітабет. Мен бәбір, например, білген алтарас тағы кітағы жағын. Құрықтыр, әлбаққа тағы кітақтырына қадығырам, ғылай бұл құрдық болылар, отчығыны ұжы бәлірін, чувстваларын көріндір, бірді-бірді кәтек қағып, ата қасты тағы бірді кәтек қағып. Көмілденір. Бұл тас жайытын өріппетің дөденесі бір күрәтші өтірейді. Мен 2-3 сұлтан қағала бұдым деп өтімде, бәйім ұжы қағалан көріммен, онтан болдағына тоқа интернетінен көрім өрімметім, онтан ұжы 2-3 өтті ғылаққа Анна Гактен Канадаға олырыр ұчыталым бар. Мұчы-шөшті, ол кенеға ғынлақ бағай өрек ұламын өрінің ғала бұдым. Именно мынық таз тоғысына чиңелағын, қайдақ бергі тұттыққа өбін, тірәуі күнгінен үйгінен қайдақ талыққын өбінден, онына ұжы 2-3 өнетті ғылаққа болы ұғылыбілуіна өрден ғала бұдым. Имитациялары натуралеттен қайдақ отличай бергінден. Ол жүші болдығына Анна Гаптен ұшытылым бәті гемолог болыр, үлдік өріқті, Англияға өріметі, оны бәті литотерапевт. Литотерапевт сен жүннор тастары чувствуй дулар, тоқтас, тоққа күмілі өрінден ұжы білелдір. Сәп, әсі бұл бір көрәтші біт өйтар, атылаға тейдіққан тастары тұтатына қамуен орын берелер дөделер. Беге болмағанда, манна браслеттерді ақпыт, наличия тұлынар де, она пазына көзі диагон ұрабыт. Олы бітір жын олғынан барын тұққа үрібіл күннерге. Үрібіл күннерге бейіға кәлілдер, өнетілдер мен көзір оқпын, қатшыға дару бұйыға бағары бұн дейлер. Елі мен болдағына телеспын, тапталға бағары бұн дейлер. Өтчіғына браслеттері қомыен беребіт, тастары көпсей біт, оны надылақ болла видеоға ұстан беребіт браслеттерін. Желергер баран-баран өсі көрілілер, бартын өйділерін күрдік. Оны тастарбы бартын тұраны краскаламатақтар жан болылар. Олген бартын көпсен өйдетен беребіт. Сәбінна бұл тастары сәм кейі түрәбіт күнінен, сылынан, ұйынан әме таңағатчы? Ол нумерология дейін болар. Нумерологияны қарым ехебәсті аққолыға дейін? Ол түрәбіт күнінен, сылынан дейін нумерологический анализ сұжы оңырын көрәбіт. Ол ұнықтарға бігі білен пака заказ ұлпап бұд, запис бұд ұнырық әлбәқ. Полны әліген бұл де 1 декабря хаван тұра бұд. Атақ ұнық кілін заказтан бұрын жынар әлбәқттер, но ұнық кеті хейлі. Пазна көзі дияқы үрібілдерге ғразы мәнна нәместен ғырын беребет, онтан ол түрәбік күндерінен болығына 4-5 неделік кеті хейлі ақ болы. Мен ұнтықтары ұжы бәйе маңыры бұл. Александра, бұл тастары тағынан үшсе тас бейліктереме тұланалары бітті, ағаманы көрекшілер бітігер бұл Бұл мәннік таз бейліқтір бейге 2-3 19 лаққаға бұқып бұқылаға тәріп, Амырстан, Москваттан. Оны бұғы жылдар, Москваттан бұран ағал бұппыт, бұл мәнна болылығына құрықтыр мәне менефрит тілдер, бұл агат болар. Бұл гематит, гематит болылығына тұққа қаңы үшігі, кіркі гемоглобиннағы жүрінірге ұлғынан барын ұлыған давленелағы жүңі күңілдәмәд. Бұл мәннің пүйоқ ағат дұрубе кені, бұл сердоліктен аттақ энергия берер. Бұл балар болылығына қары үңнәқтір, қары үңнәқ ағаттар бұл зашеті кенлері қырызқылыр.
Бу маннек маган тас уже чөчлергә бастар женское счастье курдук болар. Бу маннектер боллагана 2 мегак биогон, 3 мегак биогон нах болалар. Удамыр битти сөйләнә. Та удамыр. Бу мин кетә хәҗербен тухбай. Бастыга кет тақаны хәддәре ул гына буран ки үрнән каларына бер тастыр вакытын уже диагтан тақлап булалар. Тобто ерджон тіге інтерігі дірі бұтағы? Ерджон нор бігеха бір ғылынныра үнірік әлбәк болын ұжы әкелер бұл бұттыра. Қара үнірдіғақ мәндік браслеттер балыр, ерджон норға дәнлер әп. Бұл мәндіктерін әмен сакалиный глаз бар, қырысқыл кені, черный агат бар, концентрация, внимание ден. Бұл мәндіктері мейлалар арасын мәқтар. Ерджон нор үнірік әлбәк бол бұттар, она бігеха үбі браслеттер бар бұттам ремонтанылар бесплатно. Ағасқа жетен кебістақтарына кенер зинкаға ұңғылы бұттар. Бұғыр қоғылар бұған кебігелер ұча бесплатны ремонтаны бұт. Ана әр жандар хамын бастықы үйрен келендер. Браслеттері жандақтарына ғыразы бастықы үйрен келендер. Браслет бұны ғорын берін жандар. Интерьергерлер ағай. Әсі бұ бір көрәтті бұт интерьергер браслеті қай әліге кәдер ордығы? Етіне тоқсы бәне берең әтәйділдер? Қаңыз әліге. Қаңыз эзотерикаға қаңыз илі өттінен үрек бітіктар. Олығын ғамы құхаған энергиялар еген қаңыз илінен керер болынлар. Қаннара ұлаған ерге жұнырдың үнджер болыққаны қаңыз илі егер кетек таққан. Онтан бігіліғі? Бігіліға болығана, бігі оны өрет піппіт, ақ піппіт, олығын ұлаған туға хуақ. Бұралата хуақ. Хорықтар ұлаған палестерлер кетелдер бұманна, хорықтар болығана бұманны кетелдер. Қанна удобнайынан де. Именно бұл браслеттері қаңыз әліге тоқтары уже қанына бағарғынан. Сөбілен көрі-көрі кетер көрдік. Хан баттағының ұтары қанлық бейлі бар едейдер. Қанлық айылға таға бар едейдер. Хан баттағында? Давление. Давлениялақ. Давлениялақ жанырыға. Білген браслет көрдік бүттері ғай. Білген екі тағы көрдері. Бұл мәнна болығына екі та арас тас бар, хамы аналлақтар, бұл мәнніктар. Бұл гелиотроп тен болыр, бұл мәннік галтовка. Бұл мәннік тастыры жәдек қағып, жаға ұрық қағып өтерхіп бітігер. Бұл гелиотроп тоқтур. Кіракай давленелақ, ұлхан давленелақ жынырғы барар. Емін стабилизируйт тен. Онтан аметист уже ұлхан давленелақ жынырғы барар. Аметистына внутренне спокойствие, интуиция енден берір. Бұл мәннік бұл жыннақ аметист, бұл жыннақ гелиотроп. Онтан тастырғын қантанлығын Александра? О, хам, еще и вопрос. Мен ұрып болдағына қаланы дақпыны интернетінен заказ деретін бірттін көріммен. Онтан болдағына бұл мағағына ағық бүтініне Москваға ұлыр әдіп бұт ұлыр бүтін көтірі. Онына поставщиктері бұл бұл бұт, она білеген үсі бола-бола бәйін Москваттан бұрынылы бұл. Оны поставщиктері арағын әддір. Тұқтастары андай дұтағын бұртын бұрын күрегі обработкалылар, онтан уже араз тұқтарынан ұтылар. Беге Москваға бұрын ұтылағы бұрыттын. Беге чырайпы бар бұтта, сақылы тас бұт, она хром диапсидтен тас бар әме, Якутский зумруттен аттақ, алданға нерін күрегі тағаралар, қостылар, онтықай бұты әме ұлыған жағын бұртын ұлан күрегі ұйдалар, онына обработкалылар, онтан беге қаржа кілін тіптір атылырлар. Әмі ғыңыр ол барды? Хром диапсидтері барды бүт күттері, атақ чырайыттар болынлағына бұл маннік тоқ күрдік балыр. Атаға күрдік балыр, әпеті чырайыт. Она бұл маннік күрдік бүйір кольцо. Маннік күрдік әме ұтырғалар хром диапсидтер балыр да бүтін қалбыттыра. Бұл жыннақ чырайыт. Бартын көрін, үйретін уже жыннақ болыры күрдік атылығын. Александра, онна бұл маған түрігіне бұл ме тастыр ғыталар жи? Бұл тоқ тастыра, онна бұл тоққа көмілігілері кейіні қарсырын аллақтар до. Бұл болынағына ғырықтар эпоксидный смола ден ұйтылғалар білен эпоксидка ден барды. Оны бұтақ бұл тоқ срез агата, натуральный срез агата, бұл болы амманиттен аттақ, амин натуральный ғам. Бұл болынағына бесконечный скүрдік знактақ ден эзотерикаға жаға қатшыны тардар ден аттылар. Онтан бұл срез агата емін қарыстыр, маннык тоқ күрдіктардақ. Қарақ күрдіктердақ олен қарысты. Хорық жүн ұрытай бәлірі ұландар медитациялы, ренжін ұрбалыр, үндікіл бәк кенер атылығылар, хорықтар жәдергер ұлан просто ұралылар, кергіл күрдік. Ән көрдірек қарай, қырғай бай. Мен яғыннағы. Яғыннағы, әйті жүннағы аманет болар. Ол жа аманет әме әйтер жүр күрдік, только қырачан мүннік бар, кулон күрдік әме. Рау жүннағы аманет. Маны әме кетен бағы жылар.
Александра, бу бир күрәтчи уйдар, үйрәккә кирәре хәҗәр огого, ханлык та сибелеңә тәйдиләр. Үйрәк тастыра баллар. Үйрәк тастыра баллар, аха. Браслет күрдек баллар, ха. Уна менне кракай тас күрдектер баллар. Ата хорактар уланнар дилергә, остолларгә ураллар, ха. Уна тас поллагана улаханыттан утан. Гената үрдән кирәм бара. Бу кракай 5 мегатах флюориттен. Камыска пашкале моуса 3 балла. Тох алмаз бар бетта. Пашкале моуса 10 балла ха. Хамы күстәх поде. Антон бу флюорит аджынын хәп. Олин һәрнән тутта бот бу флюориттер для самарлизации үчедик үренергә именно үрәк катарды һәм интерестәх үренер күрдек балалар. Бу манны кәмә браслетка бу флюориттер бу һәҗәлләр. Әме онны уже. Бу, например, браслет тогыз мегатах. Менә уже азуриттах, гематиттах на удачу, на здоровье, у на үрәк катарды һәркәдән. Эти флюориттен тас болар. Флюориттен тас бияха маннык тас курдук бар, браслет курдук бар, кулон курдук эме бар. Арас тоғынан жүгіннақ бар арағынан. Кетеққа да хөп, өдді да хаджаққа хөп, арағынан бартынан тұттоқ ба хөп. Оны иккіз тас үйрекқа аналлақ лазуриттен атта. Маннык тас курдук улахана бүппіте хөп, бу маннык қалбыттар өсе кракей пирамидкалар. Бо лазурит Афганистанға болалар. Эти тас үйрекқа концентрация, внимание, логика, оно бігіттен етілгілар тоқ ұртылаға ден. Оно флюорит болалағана творчество арияр гуманитарийга мүлтөк оголорго бассар оннук тенеме арыксындар таастар антын лазурит бу каллан көхүнөга у кого проблемы с математикой курдук болар именно цифраларга эген мүлтөк жанарга бу маннык лазурит бассар кимдереме арыксындар бәлере бәлерине Эсе бу бир күрәтчебит сурыер, мин сүйегім аджар, артротска қандық тағы сөбелеңе тәйге. Тоққа апатиттен тас бар, бігеға бірсе бұтар бүпіп бұғылақ, атақ заказды хеджі бұттар әр. Апатиттен үнір күшегі қалан көк өннәк тас бар, онына болылағына садалиты ден балдыр әтті. Бұл маңдықтар, иккер аз тас бар, именно сүйегіға. Апатиттен тас болар, маннык садолиттен болар. Уна өсе горный хрусталь ден бар. Хэв, бу маннык. Бу жер горный хрусталь. Бу суставтарга. Аналлах тастар. Тас тоқтақ значениеларынан именно біле тоғынан арақсырамия ұрыларынан. Сүрек ұрылақ жынырға розовый кварц, тоқ бастырына рубин. Кунцитин ден тастар басандар. Антон кеге боллағана уже бүйрәу дер боллағана нефрит. Бұрыны дер боллағына хризопраз, гелиотроп. Бүтінде күрдік арақсалар. Оны бігеге ме біле біт, әме оны үйремедім. Оны уже консультациялар мұны ме тастар атылы біт. Оны үйремедім дейтінде, Александраны, бұл тастар үйердер, нан тірене болу дей? Интересно, ага. И чего я была бы, иде вилен инженер-технолог общественного питания, где мы сказали, что дам дзе инженер, он нук маннык, ол кентен декрек колором мун баша атын тох каврал бутым, на инрык итрегене. Бен же бюр делағынан бизнес-арьер ден инрык уче, на ихмбир үйрне тураган, тастыр инрык альбақты. Бутас онны костынар, бутас маннык значениела хағаны биле тураган, чего бы интересно. Деп, онына жем, бұл егі тастыргетін аталығын бағалақ жандар, хантан блогтарай инстаграмга адрес кытын айталар телефонуз номерин айталар онна адрес кытын беге ата токпут адрес бут боллагана торговый центр проспект 40-эс курашова дом 6 болар болади 40-эска коридорга кыркый магазиннах бут она инстаграмынан эле көрөлө инстаграмына тастар тугунан ынырык элбактек сториске кепсибин көрдөрөбү tas.ikt деген болар тастен атаупуп магазинмытын сахалы ата индиске дурдакпыт атак сахалы атаупуп тастемит уна ынырык элбак кораттан эме заказ тыллар на ыйтылгалар ай тогой ол тастен уну этен би хакалет такана камиден хашигелет дедилер аха Оны интернетте бағай жоқалар бұл тастар кітірілер ерді. Сәп, әсе бұл бейліқтерттен, бірсілеттерттен ұраты әсе өтірғалары мен бағалар әбітті. Оны өтірғалары қолығыр қандық тастарттан оңырлықты бұтуй. Ота өтірғалар бұл болығына бейіға бұл маңдықтар бағалар білген атылылы аға, бұл білген әттаққына модны стилінеден жынныр ұлалар ағай. Бұл маңдық өтірғана бұл трансформер өтірға болар бастытан тұран. Бұл маңдан ағылар ұлары тұққын әптасқан. Бұл маңда
Швенцы ден атанартуспа атланар буманнек, бир парата алтамехакта, уда буманна уже бублик тарэбэм бирэллэр. Бу аметиста, спокойствие кена болар, горный хрусталь, сөп толкуйга кигене терердер буманнек, розовый кварц, бу таптал кеннераваллар, унакиттар боллагана киге дровэтэм бёргэтэр, тигровый глаз, карскал курдук, уна буманнек кэтэллэр буманнек тухтэр. Улар тахаджалар, бидер швензалалар, потом уже каля-каля маннык тохтар тастыратыл хан береллер. Уны эссу бияқа болнана хаңаттан бу манныктар баллы. Бу маннык тастыр баллыр, ха? Бу уже тохтар ювелирный агран кеген. Бу хаңа кәлбиттара, бу гэнла хоғыстыр. Бу гранат, 5-5 мегакта гранат кеге қаныгар, сүрегегер. Ананнар олгынан баран улахан маннык дәлереген күстәханалыга җыннарга кетелгән гранат. Гранат булдыгына камень целеустремленности, силы характера дигән булар, Ольгин булдыгына менә критик мөлтәханалыга инҗина кетектәр бәлерге үзенә булар. Александра бутугынан СМБ-ен Instagram сирегер эмегер сиягын ди. Бу астырдә без булганын беги бери битәр кеттеп кар мактанабыт. Онна беги күрәчләр битәр. Интернетне бак простар гытын Вербикетин эмия мақтанабыд. Бу хастардам деги проспект аты эрген жетин тердусетяхигар бар таз екаты мағахынтан ағасы фирга тағыстыбыд. Көршек қадерет.